Belai khe hambai, chwng tini Rayo bisini, Rayo Saka kami. Kami o kaisa nokhla panda, nokhla panda ni bisingtwi chwng tini bo haino hai BJP tei Podepor party ni chwng bai baksa Tipra Motha o kwdal phai baikha. Amorok jotowi 12 family ni 35 voter tini chwng bai baksa nokhla panda ni bisingtwi phai kwdal phaikha se. Borok lai thangnai jora prai 8 bosor kasa kasi no BJP o kha phurjak tongmani. BJP sabka sath sabka bikas hinwi belai no kaham wngnai hinwi tongmani chini MLA sahab, borom gwnang Rampada Jamatia ni twi dulma bai tongmani, phiyaba 8 bosor kawi bo tabuk jora nukhungo mungsa hamari kwrwi. Hai khewi dopha bo hamari kwrwi, nukhung bo hamari kwrwi. Omono belai no borok uanajak laikha, kha phurwi manliya, tei future kwrwi, bobisot kwrwi. Omoni bagwino bwskango chini bubagra phai tongo, bubagra chengphuru ni simi takswk jora chini generation no hamrwnani, charwnani, chini dopha, jati unnoyon tei chini jati ni odhikar no twiwi no andolon khai tongmani no nugwi no bubagra no no kha phurjagwi bubagra bai no samung tang nangnai, ai hinkhe se chini Tiprasa hanwi manai, omono poito chasogwi no chwng tini joto pal khe sok phai bai kaisa bono chwng bahai no hai chini Bagma Block Committee ni bwkhak twi chwng kha kubur bai lamsok laikha chini 12 family ni 35 voter no chwng tini pal khaiwi kha baksa khe kha tongthogwi no chwng kwbagwi yachak laiwi chwng tini o panda ni bisingtwi wnglai malaikha se. Bwskango bo haino kha khaiwi o kami o bo teibo chwng bai kwrwng tongkho, bwskango program ni bisingtwi no haino hai chwng bai bwsa kwdalnai hai se. Hai khaiwi o chini Killa Bagma, Bagma Killa elaka ni somosto ongso BJP o tongnai rok jotono kha bailaijak hai se. Swkango belai no chathothok, khathothok wngjagwi wnglaimani no, phiyaba takswk jora chini elaka ni bo haino sudu BJP ya, chini oro jaga ni MLA bo sudu MLA ya, montri bo wng thangkha. Hai khe tabok bortomano bo kaisa corporation ni chairman wng tongmani jora o bo haino chwng mungsa phano hamari maya, boni bagwi no elaka ni somosto ongso si BJP khai tongna jotono chwng bai jogajog wng tongo haino. Kami kami amchai ni chini leaders bai jogajog wng tongo. Bwskango joto bisi o no BJP ni tongnai rok joto no chwng bai baksa kwdal phainai hai hinwi kok rwui tongo hai se. Nugwi manai bwskango teibo bisi wise no chwng program khai tongo, aro jaga o program bwrwng no chwng bai baksa sak kwdal phaimani joining program nugwi manai hai se. Hai khe chwng tini oro jaga tak bai khe khibuni wngkha hai se. Duibar chwng oro joining program khai kha hai se.